Allah malah kesuntu. Es. Oh, Jikri. I usually be going back from the farm. Oh my god, that dog. Anjing berkure. Kalau kata orang sini anjing berkure. Kita baru beli ikan. Ada ikan mujahir sama ikan tongkol kecil. Apa namanya? Karena udah 3 hari, iya 3 hari atau 4 hari tukang ikan gak ada masuk. Kalau kata orang Medan along-along. Kalau kami di sini tukang ikan sih. Orang tuh bawa ikan pakai bukan mobil, sepeda motor, pakai sepeda motor. Jadi ini ikannya kita beli ikan sambil pulang dari Nguli, BHL, buruh harian lepas, asik. That's my life. Astagfirullah. Tree 60 ikan. Oh, thanks for the love. Thank you. I appreciate it. Geras jema atau arah jema kita tetap turah life. Kita menunjukkan jalan menuju Roma. Menunjukkan jalan menuju Roma lagi. Tiap sore kayak gini. Tiap sore, every apa ini katanya? Das. Afternoon, afternoon. This is das. Kan nggak mungkin every das, right? Kayak so weird when I heard das. Down pagi, down before morning. Oh my god, why it's so shaking? And the camera back to me again. And the camera back to me again. If any of you want to asking, just shoot me with a question. There is. Ini mulai kita menaiki tanjakan jahanam.
tanjakan jahanam. Jahanamnya seperti apa? Jahanam. Kok kata mama gue, jahanam. Tiap hari kayak gini jalan sekitar 6 kilo setiap hari pulang pergi. Tapi look at my belly. Like a pregnant woman. Gak mau susut-susut perut saya. Timbangan 70 kilo. Woo. Like this. Tapi tanganku so tired. Hold the camera like this. Kalau nggak hati-hati bisa tergelincir kita. Masih ada mobil naik, mobil sape. Habis ini harus mengantarkan lagi ke tempat bibi aku. Ikannya satu plastik. Suruh ambil sendiri. Orang tua kasihan. Orang tua kasihan. Kita yang muda harus kabut. Tahu-tahu aku beli ikan. Tahu-tahu mamaku udah beli ikan. Double jadinya. Oh, letih beb. Orang sia. Hmm. Udah kayak main Squid Game gitu.
Beb, capek banget. Hmm. Cica Mukhtar. Kayak gini sudut angle yang pas ya kan. Di angle. Hai. Hai. And just go back from the farm. And just buy groceries. And this is the way going to home. Thank you for asking. Ooh.
Bakar apa, Bang? Ini ikan mujahidin. Awas kupingnya. Apa ini? Rebus. Bukan ikan tongkol. Ya, pesan sama we want to do in a delivery this fish for my aunt. Dan ini dia jalan menuju ke rumah my aunt and my uncle. Little bit creepy, right? Ini jalan ke rumah tante aku. Kita mau nganter ikan dulu. Kita mau mengantar teng-tengan ikan. Gelap banget. Awas ada Saiton. Saiton opo? Manusia lebih menyeramkan daripada Saiton. Sini nggak ada listrik, no electricity, because we live at a remote village, at a rural village. Nganter ikan kok bahasa orang Makassar, ikan mie kodong, ikan mie. Tanjakan maut, tanjakan Dajjal. Oh my god. Capek banget.
Assalamualaikum. Allahu Akbar. Ada. Oh. Itu rumahnya. Kita balik lagi. My cigarette. Can't. Balik. Jalan pulang. Capek. Berkeringat. Jalannya harus hati-hati karena udah gelap banget. Parah jalannya parah. Harus lihat-lihat kalau nggak kita bakal terpeleset. Udah gelapnya, nggak nampak apapun lagi. Congorku pun nggak nampak lagi. Nggak ada rumah di sepanjang jalan. Hai, creepy. Kok kata aing mah creepy. Akhirnya nyampe.
Assalamualaikum. Oh, capek. Oh, capek. Oh, capek bengek. Ya Allah. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you. Bye-bye.